Naki embura enyinge egendete koenekigwa ase orogongo rwa Gusii ase abamenyi korwa ase ensemo eyio babeire bakoborigwa koenekia buna nkwerenda bare amatuko onsi. Aya nigo agocha magega y'amaraba kogwa ase egesasimero kia Matangamano PG ase obokoreri ase ekanisa eyio rituko ria igoro bwabete bogotenenigwa bene. Koreng'ana nomoteneneri ase ensemo y'amagenderero korwa ase ekanisa eyio Nigo abere kagwesokia bene, naboigo koboria abarai korwa ase orogongo rwa Gusii, koenekia buna nkobasiira bare ase okobairera ebiragita ebirabakonye ase okorusia amaraba ase ekanisa eyio, erinde koenana chingaki chinyororo ase abegenwa naboigo kogenderera gosasima. Boigo nigo babeire bakoborigwa gosiira ekanisa eyio koagachwa buya, erinde koenekia buna ngosasima bare botambe. Mono ase amarieta ankorokwa Hesbon onyorwa aba, igo onde omochairman o development ase ekanisa yaito ya Matangamano BAG Assembly. Rituko ria igoro igo twarenge ekanisa ime togendererete ase ogosasima gwa kawaida. Ekero togendererete ase ogosasima okwo tokaigwana na ege omotengecho getocha kani ariraba korwa magega y'ekanisa ase Togoetera, noa abang'ina bakoinya gotumeka enchera eyio ase engencho y'okoenda ase chinyomba chiria chi'obochenu. Ake iga tokaigwa emete yagwereire enyomba. Katika aria eyio abanto bagasoka bagokurerana, abanto bagatama, abang'ina bande mbare barigetie koumia ase engencho y'ogotama koria. Amache akabochoka agachaka gocha gocha ekanisa ime. Togasinyonyore rituko rigoro na kai togosasimera. Rituko ria igoro rigo twasasimerete isiko ase engencho Ekanisa yaito nigo yaichorete amache, riraba riria riagwete rigasuguma mpaka chipira chinde chiarenge korwa magega. Bono tware gosaba ase omoyo bw'ogwancha. Abarai baito ntomanyete mbaroo, naende abarai baito bakorire emeremo emiya. Bono tware gosaba ase omoyo bw'ogwancha buna ekanisa ya matangamano, moche motokonye, mobeke okoboko kwaino aase moranyare gotokonya, erinde tonyore aase agiya y'ogosasima. Kwa sababu rituko rigoro nyora abanto mboboete, ase engencho iga amache aichorete enyomba eyio, bagasinywa ase bagwetera. Bono tware gosaba abarai baito motobwatisi, erinde tonyore aase abanto bagosasimera. Namanyire namang'ana aya iga achire nyora ase ebitengo biria, bono embura nenyinge ere, namanyire riraba rigo rigendererete gosuka, mono mono buna bogirango, riraba riabeire rigosuka amatuko amange ase chinsemo chiaino. Na intwe buna amatangamano igo twakumeti korora riraba rigosuka ase ekanisa yaito. Na bono abanto berende ase engencho embura yabuchire, erinde emebasokano tebase koba. Namanyire namang'ana aya iga asoeire ase abarai baito bonsi, tiga Nyasae abasesenie ekero mogotegerera ekerero ki'abanto b'amatangamano. Nyasae.